tere! Betsafe jalkakurud viies saade teie ees, et veeta järjekordsed minutid vähe lõbusamas võtmes jalgpallilainel koos teiega. Nagu ikka on meie saates erinevad teemad, Toomas teab need täpsemalt. Jah, rubriike on meil täpselt neli, nende nimed on jalkaeksam. Meil on seekord ka teise rubriigina väljakutse, mis on piltmõistatus. Meil on kolmas, juba traditsiooniks saanud videoküsimus ja neljas saate võitja otsustav loomulikult rahapall. Enne kui me rahapallini jõuame, tutvustame ka teile meie saate külalisi, nagu ikka on neid meil kaks. Ja mina kutsusin täna enda kõrvale istuma siia Raivo E. Tamme. Tere! Tere! Raivo, see on esimene saade üldse, kus sa osaled, kus sa ei pea seletama, miks su nime sees on E-täht. Nii et täna me sellele ei keskendu. Küll aga ma tahan teada, kes sa sind täna oled. Siis oled sa riigimees, spordimees või pullimees? No ikka... Kuna minu põhitöökoht on riigikogu, siis ütleme nii, et ikka riigimees. Oled sa jõudnud juba kahetseda ka sinna, et sa läksid oma põhitöökoha peale? Ei. Ma ei kahetse elus mitte midagi, mida ma teen. Kõik mu otsused on alati sellised läbi kaalutletud, et ei mingit kahetsust. Miks ma su siia kutsusin? Tegelikult põhjus. Ühes jalgpalli ajakirjas sa tegid oma unelmate 11 ja sa ei pannud sinna unelmate 11 sisse näiteks Toomas Vara. Et huvitav, miks? Ta peab ennast küll väga heaks jalgpalli. Jalgpalli üldsus see muidugi üllatas. See üllatas, jah. Mees, kes ikkagi on löönud Kuressaare eest ühe värava kahes mängus. Kuues mängus ühe värava ikkagi vääriks võib-olla. No võtta, aga mulle meeldib üllatada. Ma tegin sellise võistkonna, mis oligi ilmselt üllatus kõigile. Ujul vastu voolu. Jah. Okei, no nii. No nii, minu külaliseks on veidi noorema põlvkonna näitleja, Franz Malmsten, kes on noh ikkagi päris suure kuulsuse nüüd alles hiljuti linastunud talvefilmiga saanud. Muidugi Eesti teatri ja filmiskeenega rohkem kursis olevad inimesed teavad Franzu juba veidi rohkem. Aga kutsusin sind ikkagi sellepärast, et tahtsin uurida. Teades sinu isa sportlike saavutusi, olen näinud teda rõõmutarekese lasteaia ümber maja jooksul mitmeid kordi üles astumised. Tahtsin ikkagi küsida noore mehe käest, et sina, mis Franz sinu spordi kokkupuud on? No minu põhiline ala on olnud kergejõustik, kus ma tegelesin, ma ei tea, umbes 6-7 aastat, kuni hakkas liiga palju vigastusi tulema, aga jalgpall on mul olnud ka kogu aeg kõrval lemmik siis meeskonna sport. Sa oled Inglismaal õppin mees, et ilmselt seal ei saa kuidagi jalgpallist... Ei saa. Ja seal on see asi ka, et kuna ma tegelikult ei teadnud seda klubide värki nii hästi, kui ma kohale läksin, aga siis ma sain aru, et ikkagi oma rindkonnas peab ikkagi oma klubi toetama, muidu on seal ohtlik, seal pustnoad ja lusikud ikkagi lendavad. Et ma pidin ikkagi olema enda siis linna osa poolt. Tohib korra segada ka või? Ma tahtsin küsida, mis sa kergejõustikus tegid, mis su ala üldse oli, kui sa nii kaua tegid juba? No minu põhilised alad olid sprintid kõik siis 60, 100, 200 ja 400. 100 meetri aeg? 100 meetri parim tulemus oli 16 aastalt 11.2, ma arvan. 11.2 ei ole üldse paha. No kõik said juba aru, et teades, kuidas meie saate toimetaja, küsimuste kirjutaja on vägagi... ikkagi inglise jalgpalli poole kaldu, siis see on ka selgelt põhjus, miks ma siin salarelvana Frantsu siia kaasa kutsusin. Nii et tõesti, Frants Inglismaal näitlemist õppin mees ilmselt aitab mind inglise jalgpalliga päris palju. Aga esimene voor on meil ees ootamas ja selleks on jalkaeksam. Jalkaeksam on siis rubriik, kus saab teenida ainult ühe punkti, nii et suurt midagi kaotada ei saa. Kategoorid on kolm, kolehäälsed jalgpallurid, karm armastus, raske kahurvägi Rakveres. Raivo, kuna me vastame esimesena, siis me peame valima ka selle teema. Ehk et vaata uuesti, kolehäälsed jalgpallurid, karm armastus, raske kahurvägi Rakveres. Vali üks teema, mis sulle tundub, et läheb kohe vihta ka. Karm armastus meeldiks mulle. Karm armastus, oled kogenud. Joo. Nii, karm armastus tuleb siit, kuulake tähelepanelikult. Küsimusel on väike sissejuhatus ka. Kui Luis Figo 2002. aastal Madridi Reali eest Camp Nou'l oma eelmise koduklubi Barcelona vastu mängis, siis visati tema suunas lisaks tavalisele kraamile nagu välgumihklid, pudelid ja mündid midagi tavalisest erinevat. Millega üritati endist Barcelona mängumees Camp Nou'l tabada. Ja loomulikult on meil siin vastusvariandid. Variant A on seapea, variant B on mäesuusa saabas ja variant C on Briant Sõrmus.
No nii, Raivo, tead sa kohe või me hakkame kuidagi tuletama siit? Ei, ma ei tea. Ei tea üldse. Ei tea. Ega selles mõttes vaatame, kui briljants sõrmusega loobitaks inimesi jalkastaadionil, siis ma ikkagi näeks endal ka motivatsiooni sinna minna ja kinni püüda neid briljants sõrmusid. Ma arvan, ma välistaks selle. Jah, no see on juba tead nagu nõel leina kuhjas, no milleks? No ma ilmselt Kalevile pean ikkagi nagu natuke nii palju vihjeid andma, et Reali ja Barcelona nagu vastasseis on, eks ju, üldteada. Oi, tesi ka, jah, vahi. Ja üleminekud. Kas nad ei saa läbi oma vahel? Üleminekud ühes klubis teise on suhteliselt haruldased ja fännidele see ei meeldi, nii et noh, sealt leiab ka ilmselt selle emotsionaalse või tausta, siis mis sundis seda tegema. No ilmselt siis me oleme kuidagi vist jõudmas mingi vastuseni, et pakume, et aastal 2002 sea katku veel ei olnud Hispaanias, oli veel sigu, kelle päid lõigata. Ja, et siis... ja teema on ikkagi karm. Karm armastus, jah? Karm. See ei ole täpselt tegelikult, no. Muidugi. Et mis karm on selle mäesuse saapaga, mis seal karmi on? Kuule, meil jääb sea pea vastus. Siin tegelikult oli kõik ette antud juba küsimuses sees. Väga, väga hea küsimus. No jah, lootsin, et see briljant sõrmus teid natuke eksitab ja viib valele teel. Aga tõepoolest, õige vastus on sea pea ja just nimelt nii siis Madridi Reali mängijat Barcelona kodustaadionil tervitati. Sea pea tema suunas visati. Aga teie saate ka vastata. Nüüd sea pea me võtsime ära, ehk et seda karmi armastust te vastata ei saa. Teil on jäänud raske kahurvägi Rakveres ja kolehäälsed jalgpallurid. Te valite mille? Mulle tundub see kolehäälsed päris tore teema. Kolehäälsed? Mhm. No. Igal juhul külalise eelisõigus on teema valida ja sel juhul me kindlasti kolehäälised jalgpallurid ka võtame. Okei, küsimus kõlab nii. Disney filmistuudio 2013 aastal linastunud animafilmi Kollide ülikool üks tegelastest kannab nime Frank McKay. Eestikeelses versioonis andis sellele tegelasele oma hääle Juhan Ulfsak. Saksakeelses versioonis räägib Frank McKay kelle häälega ja variantid on Oliver Kahn, Jürgen Klinsmann ja Manuel Neuer. Kui ma olen päris aus, siis ma tean ainult Manuel Neuerit, nii et ma ei oskagi, nagu ma ei tea, miks nad välimiselt näevad välja. Jürgen Klinsmann, Manuel Neuer. See on väga huvitav. Juhan Ulfsak. See peab olema sarnane, ma tean seda, et neid dubleeritakse ikkagi niimoodi, et kui saadetakse see hääle näidis, siis nad peavad olema kõik sarnased selle originaal hääle näidisega. Okei. Okay. Raivo, kas noormis räägib praegu tõtt või? Ja. Ta räägib nagu, umbes nagu teaks asjast. Või? Räägib küll. Et see Juhan Ulfsakiga peab neist keegi sarnanema. Raivo ei on ära õppinud juba sellise Ameerika poliitreklaami, kus igal lõpus öeldakse, I approve this message. Aga... No? Me olgem ausad, me natukene peame praegu ikkagi panema puusalt, eks ju. Me peame arvame teadvalt, et Oliver Kahn, kes näeb välja ikkagi jõuline, räägib ka koledäälega. Ma võin ühe vihje veel anda, see on ainukene Eesti multifilm, kus oma häält Raivo ja Tamme ei ole annud. Ah, no siis on Manuel Neuer. siis on Manuel Neuer, jah. Et jah, pean tunnistama, et mina seda vastust ei tea. Aga no aga ei tea, aga... Juhanil ei ole kole hääl ju. Ei ole, jah. Seda aga ma ei tea, mille Manueli hääl on. Koolis näiteks. Kalju Komissarov ütles seda, et Lembit Ulfsak oli kunagi öelnud, et oleks mul minu välimuse juures Kalju Komissarovi hääl, et ma oleks tegija. Mina ütlen number 3, Manuel Neuer. Kalev, me ütleme Manuel Neuer. Vahel on ka sellest kasu, kui sa tead vähem inimesi, kui tead ainult ühte inimest, et see läks tegelikult täiesti täppi. Et Manuel Neuer on õige vastus ja saite selle eest punkti ka. No nii, peale esimest rubriiki on meil seis 1-1. Järgmine rubriik muudab kindlasti seisu palju, selleks rubriigiks on väljakutse. Nii siis rubriik väljakutse, mis täna kätkeb endas piltmõistatust. Jah, ja pildil on ühe jalgpalluri nimi. Te näete ka seda pilti, vaadake seda tähelepanelikult. Kriips nende piltide vahel tähendab siis seda, et ühel pool on eesimi, teisel pool perekonna nimi. Kui on Välgu Mihklis peitub eesnimi, siis on ikka väga keeruline. No, Välk või? Tartu Välk. Keegi Mihkel. Keegi Mihkel. No. Nii siis. Okei, jätame selle Priiduga kõrvale. Priit ilmselt ei mängi praegu rolli. Et AK... Ja noh, ma põhimõtteliselt ilmselt juba vist saan juba aru ka siis. Mina saan ka. No? Kuuse mets.
Mihkel Kuusemets. Nii, Aivo, nüüd ma tahan küll. Ja Mihkel Kuusemets on mäng. Kas ta mahtus sul sinna sümboolsesse valitsusse? Kas Mihkel Kuusemets oli selles sinu unistust 11. ka? Mihkel Akk. Üks väravaht, ma tegelikult juba oskan öelda. Akkepuit või? Akkepuit, Mihkel Akkepuit. Vaata, kui mõnus on siin ikka sellist nimehuumorit teha. Mihkel Akkepuit. Hästi, Raivo. Mihkel Akkepuit ka ei ole. Ma olen sulle veel ühe. Mina juba tean, mina arvasin selle ära. Tegemist on Saarema mehega. Mihkel mänginud Soomes ka, mänginud Eesti koondises ka. Väravaht, Mihkel Akk. Kui Saarema mees, siis Aksalu. Just, tuli ära mitte Akke Voit, vaid Mihkel Aksalu. Pakume meie, et selle pildi peal võiks olla Mihkel Aksalu nime kirjutatud. Väga tubli arutuskäik oli keeruline, aga edukas. Mihkel Aksalu, Eesti juhtiva Saare, kõige kuulsam jalgpallur peale Toivo Alti. Ja. Ehk et saate kolm punkti ja väga tubli. Igatahes me saime siin õige mitme uue jalgpalluriga tuttavaks muu hulgas. Nii et Mihkel Kuusemets, Mihkel Akkepuit ja Mihkel Aksalu, kolm Mihklit. Ja. Nii on, ehk et siit läks kolm punkti igati õigustatult Kalev ja Raivo teile. Väga hästi ja me juhime seda mängu hetkel 4-1. Me oleme teel võidule, tuletame meelde, et võitja võistkond saab siis hea tegevuseks annetada ka Betsafe poolt välja pandud 500 eurot raha. Aga teine küsimus, piltmõistatus tuleb teile ja me näeme kohe seda pilti ka. Ja pakkuge nüüd. Ehk et ka siin on siis olemas teie ees ühe jalgpalluri nimi. See on nagu üsna arusaadav. See on purje. Tallik. Purje kas? Purje. Purje. On ju. Miinus kas? Purje. Aga esimene asi. Ma ei tea, kuidas me sellest olukorrast välja tuleme, sest nüüd, kui sa tegelikult vastasid ära perekonna nime, nüüd ma lihtsalt tahan saada aru, mida te mõtlete selle, kuidas te selle ees nime kokku panete? Kas eetris, otse eetris tohib nagu küsimuste tegija lahti kalastada? Jaa. Sest olge mausad, mis kasse seal on, seda ma küll ei tea, aga ma arvan teadvad, kes meil on seal küsitav. Aga ma tahaks teada, mis kast see on kõigepealt ikkagi. Ma arvan, me peame selle ära arvama. Sest jalgpallur perekonnanimega Purje tõepoolest eksisteerib. Jaa, aga Raivo, sa oled vanem mees, sa võid aidata, aga tegelikult, mis kast see on? Mis kast, kas see on nüüd see kurikuulus lutikas, mis leiti põllumajandusministeeriumist või? Kas see on nüüd see või? Võimendi või? See leiti. Leiti wifi võimendi. Aga kas see võib olla wifi võimendi või? No võimendi poistlapse nimeks on ikka natuke. Võimendi purje. Wifi purje. Wifi purje. Ei, no mis me siin keerutame? Me purje nimelisi jalgpallureid palju rohkem ei ole, aga mis kast kannab nime Ats, seda ma küll ei tea. Okei, ma pakun, et Ats Purje on ka vähemalt toimetaja näitab meile õige vastus ja kõik, kes teavad, mis kast on Ats, siis te võite loomulikult meie Facebooki lehel kirjutada selle saate alla kommentaaridesse, mis kast on, mis kannab ees nime Ats. Ja seis on siis 4-4. Meie järgmine rubriik on videoküsimused. Ja nagu ikka videoküsimustes, mõni vähem tuntud või rohkem tuntud jalgpallur esitab oma küsimusi enda karjääri kohta, mis tal juhtunud karjääri jooksul on. Tänaseid küsimusi vahendab meile Joosep Saliste. Ja esimesena vastab, nagu juba täna tavaks saanud, meeskond Kalev Kruus, Raivo Edam. Kes oli Narva Transis kõige suurem magusasõber ja koogisõber? Vihjeks võin öelda, et ta oli Vene päritolu mängija. Ma tõesti ei oska seda vastust isegi mitte tuletada, mitte kuidagi. No Vene nimi peab ütlema. No ütleme nii Vene nimi. No ikka Lemmik. Oma Lemmik Vene nimi. Mis sul kõige rohkem? Nii on esimene. Mis on Eestis kõige levinum? Kas ta ütles mängija või see võib staff? Ivanov võiks olla küll, eks? Kui me paneme Ivanovi, siis me protsentuaalselt saame 30% juba pihta. Jah. No, ega ma ei oska ka rohkem midagi öelda. Kapustinit ka ei ütle, sest kapustinit seal ei olnud. Et ma jääme siis, ütleme selle Ivanovi ära. Ma pakun, et Ivanov võib olla küll väga, väga suur magususõbe. Kas te tahate nagu eesime ka öelda? Maksim. Maksim Ivanov.
kuulus Narva Transi jalgpallur. No kuulsam igatahes, kui kuulame. Mihkel Kuusemees. Kuulus magususõber, meil oli magususõpra vaja, mitte jalgpallurit. Kuulame Joosep Saliste vastust, kas Maksim Ivanov ikkagi oli kõige suurem magusasõber Narva Transis või oli seda näiteks hoopis klubi president Valeri Bondarenko. Nüüd tõi küll ainsa Transi nimega, ta teadis, et kõik kohe mängu ära. No nii, kuulame. See Vene päritolu mängija oli Aleksander Sakarljuka. Aleksander Sakarljuka. Ja, ütleme nii, et sama tundmatu perekonnanimi kui jalgpallur, et Sakarljukat poleks küll pihte pandud. No tegelikult me peame natuke ikkagi ka ise praegu peeglisse vaatama, et meie teadmised Eesti jalgpallis ja Narva Transist ilmselt ei ole nii head, kui võiks olla, nii et tunnistame ausalt, Joosep Saliste küsimus käis meil ikkagi üle jõu. Ja... Absoluutselt käis üle jõu ja aga ma ei pea sellepärast nagu äbenema, et ma ei teadnud, kes on kõige suurem magususõber. Et ma vähemalt nägin, et sa tead ühte Narva Transi liiget, kelleks oli siis klubi president. Nii, aga meil on tegelikult küsimusi veel, et Joosep, kui sa nüüd meid kuuled, siis palun anna teine küsimus ka ja et see oleks vähemalt sama raske. 2015 aastal tulime FC Flora Eesti meistriks ja mul õnnestus hooaja kõige tähtsamas mängus Infiniti vastu lüüa siis võidu ära, kui me saime Eesti meistriks. Mitmes meistritiitel oli see minule ja mitmes meistritiitel oli see 2015. aastal FC Florale. No see on selgelt ikkagi rohkem tuletatav vastus, sest et 2015 Flora tuli meistriks ikka juba päris mitmendat korda. Saliste poolt sündinudki siis, kui Flora juba tuli meistriks. Minul oleks ilmselt praegu mõistlik kavalalt pikki pause pidada ja vaikida, sest muidu mu jalgpallieksperdi kuvand saab tõsise löögi, sest ma tõesti... Seda pole veel üldse üles ehitama hakatudki. Ma tõesti ei tea. Saliste 2015. Äkki miks see tal nagu pähe ja meelde tuli? Äkki oli esimene? Äkki tema on esimene, jah. Aga ma ei tea mitte midagi. Sa Flora käekäiku ei ole jälginud? Mul on sõbrad, on küll Floras mänginud, aga ma kes? Ei... Tead sa, ma igaks üks ütlen, ma ei tea, ma tean, et on mänginud Nõmmes ja Floras on mul sõbrad, aga ma ei tea, kes on no, kus. Nõmmel ka teadupärast on ainult üks korralik jalgpalliklubi ja see ei ole mitte Kalju, vaid Nõmme United, eks ju? Ja mul on Unitedes ja Kaljus on sõbra, aga ma ei tea jälle, kes ja kus. Nii et ma igaks üks ei ütle, ma muidu ütles male klubi mehe, aga ma pole õrna aimugi, äkki on temal esimene ja klubile 10. Äkki on kaks ilust numbrit. Ütleme nii, et kui 92. anti esimene meistritiitel välja, siis jämedalt on neid meistritiitleid antud, eks ju siis 2015. aastaks, palju siis 23 või? 23. Ütleme nendest pooled. No, äkki on 10, siis on ka ilus, ei ole. Et poisil endal esimene ja klubil 10. Väga hea plaan isenesest. Oota, palju selle asjast punkte sai? 3 või? Jah, nii on. See on küll päris palju, kui me saame vaata ühe nimegi pihta sealt. Me oleks saanud siis võibolla poolist punkti. Meil on nüüd ju kaks küsimust, kas me peame mõlema õigesti vastama? No meil oli ka kaks küsimust. Meil oli nagu magususõber ja jalgpallur ja kaks nime. Et meil oli isegi rohkem. Eesimi ja perekonna. Nii et me panime selles mõttes küll mõlemad mööda. No me jääme siis selle juurde, mis me Frantsuga siin välja nuputasime. Ehk et... Joosep Salistel endal, esimene Eesti meistritiitel ja Floral, siis juubeli hõnguline 10. No vaatame. Minu jaoks oli see esimene Eesti meistritiitel, aga FC Flora jaoks oli see tähtis ja 10. meistritiitel. Tule taevas appi, no nüüd pani küll, nüüd pani luuavar paukuna. Kõik, kes te olete arvanud, milline näeb välja pauk luuavarres, siis see on see. Natukene meenutab Newcastli selle aasta hooaega. Et kuule, oot. Sa ei oota, aga tuleb. Tuleb ja tuleb. Saliste käis meil siin stuudios ja ma pakun, et sa ikkagi tegelikult said ta käis telefoni numbri ja sa oled helistanud seda, sest et sa ei suuda seda välja tuletada muidu. Selle asja nimi on antropoloogia ja sa pigem nagu siis tuletad vaadates mehele silma, kes sinna kaamerasse teisel pool vaatab ja sa saad aru, mida ta mõtleb. Meie skoor tänu sellele suurepärasele vastusele on 7-4 ja uhkusega hääles ütlen, et tiim vara juhib. See on vaja nüüd kuidagi ümber teha. Ja meil on viimane voor ees, Raimo. Paus jälle, ma arvan. Ärme pausi tee. Läheme edasi. Meie järgmine rubriik on rahapall.
Nii siis rahapall, kes pole meie saadet varem vaadanud, hästi kiirelt käime üle, mida see tähendab. Raha iseenesest juba sõnas sees tähendab, et me räägime suurtest rahadest. Jalgpallis suurt raha liigub ja siin liiguvad ka suured punktid. Ehk et ühest kümneni skaalal me saame valida punkti summa, mille peale mängime. Kuna pool kogemata meie kaotusseisu 4-7, siis me ilmselgelt ei saa kahe punkti peale hetkel mängida, kui me tahame võita. Et paneme siis kirja oma punkti summa, mille peale me tahame mängida, aga ärme seda vastastele näita. Te võite ka kirjutada tegelikult juba endale ära ju. Ja esimesena vastab siis see võistkond, kes on tagaaja rollis. Nii et esimesena vastate teie ja küsimuse esitame meie. Aga kõigepealt siis jah, peame kirja panema. Te võite kõvasti arvutada, ma lihtsalt ütlen teile vahele, et kui te saate mööda vastuse panna, siis te lähed punktid maha teilt ka. Nii et teil on hetkel 7, kui te mängite praegu 5 punkti peale näiteks. Siis vale vastus toob teile -5, nii et teile jääb 2 alles. Jäin praegu arvutama, palju meil siis kokku tuleb, kui me juurde saame seda. Ei, no teil kokku te ei saa juurde. Hakkame sellest peale, aga pane kirja. Aga üle ei tohi panna või? Tohid ikka panna, ühest kümneni panna. Miinusesse saab ka minna siis, jah? Või jääb ja miinusesse saab ka minna, aga no seal ei ole suurt vahet, kas sa kaotad miinusega või sa kaotad niimoodi. Ei, no on ikka siis, no et... Et kui te lähete ka miinusesse, siis meil on ikkagi miinustega võistlus. Ära sa ütle! Ma ei tea. Miinusesse ei tahaks minna. Jah, miinusesse ei tahaks jääda, et mingi väärikus peab säilima isegi, kui me äkki kogemata selle saate peaks kaotama. Mille tõenäosus on väike? Ma kirjutan sulle ühe numbri, mis ma arvan. See on väga ilus number. Pane siia punkt taha, muidu pärast äkki saame kavaldada. No nii. Aga... Raivo, siin on muidugi vaja matemaatikat ka kindlasti, see on selge. Ja mul tundub, et sul sellega läheb hästi matemaatikaga. No nii, kohe vaatame. Nagu räägitud sai, siis esimesena vastab tagaajaja, ehk Kalevi meeskond ja küsimus kõlab nii. Selle aasta alguses siirdus FC Flora mängija Erik Sorga siis USA profiliigasse MLS. Ja ajalehe Washington Post andmetel oli tema ülemineku summa 450 000 €. No, juba tekib küsimus, kas see on õige või vale, eks ole? Me lähtume sellest numbrist. Samas me teame, et läbi oma treenerikarjääri kõige rohkem raha mängijate ostmiseks on kulutanud selline mees nagu Portugali supertreener José Mourinho. Ja küsimus ongi, kui mitu Erik Sorgat oleks Mourinho saanud osta selle raha eest, mis ta on kokku mängijate ostmise peale kulutanud. Variandid on umbes 3400, umbes 1900 või umbes 1200 Erik Sorgat oleks Mourinho saanud kokku osta. Niisiis, ta on kulutanud karjääri jooksul ulme summasid. Ja isegi see, kui ta nüüd paar aastat oli siin hetkel nii-öelda varumeesti pingil ja peatreener olla ei saanud, siis see rahasumma on ikkagi meeletu, mis ta on kulutanud. Ja ma pakun, et see summa ma täpselt ei tea, aga see summa, mida José Mourinho on kulutanud oma karjääri jooksul erinevate mängijate ostmiseks, ületab miljardit eurot. Miljardit. Nossa. Jah, võin teile vihjeks öelda, et te olete õigel teel. Ta on, ütleme nii, et ta on pika puuga kõige rohkem kulutanud treener jalgpalli ajaloos. Normaalne. Kui on, eks ole, kui on võtta, ärme loe teiste raha, eks? Kui juba, siis juba. Jah, kui ma küsida, et ma tahan seda mängijat ja maksame tema eest 3 korda rohkem raha, siis miks mitte? Ja. Aga nüüd me peame jõudma vastuseni. 3400, 1900 ja 1200. Sinu kiire arvutus ütleb 3400 korda 450 000 on kui palju? No see ongi see nagu teema oli, et jut käib suurtest rahadest. See on palju. Kas 1900 korda 450 000, siis me saaksime ootatud 2000 korda 450 000, see oleks ju alles 900 000. Sellega me saaksime miljardid kokku. Ja siis me ei saa ju 1200 ka miljardid kokku. Ja ma ütlen, et ta on üle miljardi kulutanud. Ja mina maksimalistina, mina ütlen number 1. Nii, 3400 on väga põnev vastus ja enne veel, kui me ütleme välja, kas see on õige või vale, siis vaatame üle, mitme punkti peale te mängisite. No teades, et Raivo on täna korduvalt öelnud, kui maksimalista on, eks ole, siis see summa on 10 punkti.
10 punkti, päris jõuline etteaste ja olgem ausad, päris jõuline ka arvutuskäik oli isenesest. Te olite tegelikult väga hästi ja väga, väga õigel teel algusest peale. No ütleme, et variantid olid lihtsalt ka suhteliselt, kuna ma seda 3400 korda 450 000 ei oska arvutada kokku. Aga selle ma oskasin kokku arvutada, et 1900 korda 450 000 ei saa kuidagi miljardid kokku. Ei saa ju. Nii on, jah. Et siis juba jääb puudu. Ja tõepoolest Kalev ikkagi kogenud jalgpalli eksperina teab, et Jose Mourinho on ja olgem ausad pika puuga üle miljardi kulutanud, üle pooleteist miljardi. Aga kes seal teise kohal üldse on siis? Seal tuleb põnevaid mehi peale teda, kes on seal võibolla alles napilt üle miljardi. Seal on Ancelotti ja Wenger ja teised sellised mehed. Ma peas seda listi nagu lõplikult ei mäleta. Ma mäletan seda lihtsalt, et Mourinho oli pika puuga teistest ees. Ja tõepoolest see õige vastus on, et Erik Sorgasid selle suure raha eest oleks Mourinho suutnud osta umbes 3400 tükki, kui nii võib öelda. Nii et õige vastus ja pluss 10 punkti, mis tõepoolest... Annab meile 14 punkti. Annab teile vähemalt hetkeks ja kui ma ei eksi, siis esimest korda tänase saate sees ka liidri positsiooni. Nii siis on. Aga me ei ole seda veel võitnud. Kuigi me tegime, ma arvan, suure sammu edasi, sest me panime 10 punkti. Aga teie küsimus kõlab nii. Eesti majanduse ajaloo kõige kallim tööstusrajatis, Auvere elektrijaam, maksis 610 miljonit eurot. Mitu jalgpalli sisehalli, samasugust nagu jalgpalliliidu Lilleküla hall, oleks riik saanud selle raha eest ehitada? Ja vastuse variantid on 110, 160 ja 220. Ehk siis veel kord, Auvere elektrijaam maksis 610 miljonit, aga kes nüüd üldse, kes see tont on, kes teab, palju maksab Lilleküla sisehall? Ma arvan, et seda teab võibolla Aivar Pohlaku ema, kes teadupärast on raamatupidaja. Seda teavad võibolla ka jalgpalliliidus paar inimest. Ma ei tea, kas meile, no kindlasti on seda kuskil meile öeldud. Mm-hmm. Ehk et meil on õnneks antud ette Auvere elektrijaama maksumus. Ehk et me saame nüüd siit jagamistehtega tuletama hakata, et kas või kui palju ta võis maksta. Esimesega maksaks Lilleküla hall umbes 5-6 miljonit. Mm-hmm. Järgmisega natuke vähem, 4-5 vist. Ja lõpuks on siis 3. Kas sul ei tundu, et noor näitleja on matemaatikas jube hea? Väga hea on. Mulle tundub, et jube hea matemaatikas. Mis koolis sa käisid matemaatikat õppimus? Vanalin hariduskolleegiumis käisin gümnaasiumis. Tegelikult ma arvan, matemaatika tuleb mul Gustav Adolfist siiski. Agu Ojasu, kes on olnud ka teadupärast see õpetaja, kes käib, kunagi oli mingi telesaade, kus ta käis, ma ei tea, Narva koolis, kus oli kõige madalam matemaatika tase õpetamas neid ja tõstis neid taas kõige kõrgemal, et ta on väga äge õpetaja. Aga... Vaatad sa nüüd Agule praegu... Marki täisi. No, jagamistehted on igatahes väga, väga täpselt juba tehtud. Ehk et meil on jämedalt vahemik 6-3. Ja. Sinna vahele peame otsustama, kas see on 3, 4,5 või 6. No ma tahaks öelda, et ta ikkagi äkki maksis 6. Ta on ilmselgelt päris kallis projekt. Ta ei ole mingi tavaline kilehall, et ja, kõik, just. Isegi jalgpallisõbrad, kes võibolla kõik ei ole veel sattunud, julgustan teid seal ikkagi ära käima. Ta on ikkagi Eesti mõistes päris korralikult tehtud ja jalgpalliinfra on väga okei. Okay. Külm on ikka seal talvel ettevalt. No mina ütleks, et esimene, et see maksis 6, noh umbes siis 100, tähendab 110 halli saaksime. 110 halli saaks selle raha eest, jah? Pakute või? Jääme sel juhul selle juurde... 6 miljonit selle halli eest, jah? No, veidi vähem. Mm-hmm. Nii et siis vastus jääb teil milline? Vastus on meil A ja 110 halli oleks Auvere elektrijaama raha eest saanud ehitada Eestisse. Laiva sa oled ehitushindadega kursis paremini. Mis su pakkumine üldse oleks, kui sa nüüd jälgisid seda arvutuskäiku? Kas 6 miljoni eest saab ühe sisehalli või ei saa? 6 miljoni eest. Peaks saama küll. Peaks küll saama. No igal juhul see vastus on nüüd küll vale. See vastus on vale. Ma ei tea, mida te arvutasite, aga see vastus on vale ja õige vastus on 220. Seega kiire arvutus ütleb, et 6 miljonist sisehall langes kuskil 3 miljoni peale. Alla 3. Alla 3 isegi, jah. Yeah.
Jah, õnneks või kahjuks ei ole sel hetkel nüüd palju vahet, aga me mängisime 6 punkti peale ja lihtne arvutus ütleb, et meie 7 sai 1. No nagu Frans ütles, et piinlik on nulli ka minna või miinusesse minna. Ja teie punkti summaks jäi 14. Meie tänane mäng on lõppenud Kalev Kruusi meeskonna võiduga 14-1. Tasus tulla, Raivo? Tasus. Me võitsime selle saate ja me anname alati ka heategevuseks 500 eurot raha. Nagu ikka võitja meeskonna külaline saab otsustada, kellele ta annetab siis Betsafe poolt välja pandud 500 eurot ja põnevusega nüüd ootame, Raivo. Kuhu see läheb? Siia. Siia kirjuta, jah. MTÜ. Isamaa ei ole. MTÜ Isata laste heaks 500. Ja. Suurepärane otsus, Raivo. Ja siin teile tõestus. Selle sama tšekiga läheb Raivo E täna koju ja MTÜ Isata laste heaks. Saab 500 eurot. Kuule, aga karika võitsime ka, Raivo. Jalgpalli karjäär sul nii hetkel jätkumise ei ole, aga Jane karikas meile tuli. Aha. Ehk siis aitäh, et tulite, aitäh, et vaatasite. 14-1 jätke see skoor meelde. 14-1 oli 5. saate võidu tulemus. Korda palun, Toomas. Nii oli. Ühe punktiga ikkagi lõpetasime, aga ma usun kõik, kes meid vaatasid, nõustuvad, et Frans Malmsteni puhul ei ole tegemist mitte ainult suurepärase näitlejaga, vaid ka suurepärase jalgpallieksperdiga. Ja nagu ikka, vahel juhtub, et luuavarrest tuleb midagi, vahel ei tule. Täna siis Kalevi meeskond võitis, aga ma arvan, et me säilitasime väärikluse ja võime peapüsti ikkagi tänaval ringi käia. Kohtumiseni! Ma pean minema, mul võtta juba käib.